Dobar vam dan, dragi moji Splitovci. Dobar vam dan, lipi moje svitu. Dobrodošli na Svečanu akademiju povodu 100. rođendana našeg dobrog starog nogometnog nona, Radničkog nogometnog kluba Split. A naš Radnički nogometni klub Split i Splitski škver su ti, moja ecija, barenko 60 godin ka jedno tilo, razumiš ti mene? Isto tako i ovi naš sjajni zbor Brodo Split, najbolji zbor na cijelome svitu i široj okolici, dilje jedne velike familije Radničkog nogometnog kluba Split. I zato zaslužuju da ih još jednom čujemo. Dakle, zbor Brodosplit pod ravnanjem maestra Vlade Sunka i Dalmatino Povišću Pritrujena.
Martinoviću pritruju.